iloa lea e te alaala mai ma toe fia faafofoga i le upu a le Atua. Amene. Ia, ou te manatua lava le tala a le uli ia matou i Samoa. Taimi o ou tiakono i Samoa, na agai atu lea o le uli e lauga e fai training a tiakono i Samoa. Mai le tala a le uli, tiakono, a umi lau lauga, o le 20 minute. A puupuu lau lauga, 15 minute. Ae talu ai la leaga o le Aso Sagi e tasi le tatou lotu. Amene. E itula. Amene. E tasi le tatou sauniga, e itula le lauga. Amene. Mea la lea, ia o le a sue lau tusi i le tusi a Esoto lona mataupu e 14. Esoto lona mataupu e 14, fuaiupu muamua e tau i le 31, a o le a le faitaua. Aua ou te iloa ua matua nofofale ia Sa Tuiamaa lenei tala i lou finagalo ma lou loto. A ua aumai e le Atua e toe fai ma faamanatu ia tatou. I lenei tausaga ua tatou savalia, o lea faatoa amata le tausaga. O le folauga lea tatou te o ai, e tutusa lelei lava ma le folauga na amata mai ai Isaraelu i le taimi na aveese mai mai Aikupito. Lea la ua tatou savalia, ua mou atu le 2023, ua tatou savalia le 2024. So o se faigamalaga umi lava, o le tele ia o luitau e faafeagai ma le faigamalaga. O le tele ia o afā, o mauga, o vagu e aea e le faigamalaga. A o le feau a aumai e le Atua i lenei taeao, e toe lapatai ma faamanatu ia tatou, e faapefea? E faapefea ona tatou manumalo mai luitau? E faapefea ona tatou faatoilaloa faigata ma mea tiga o le a feagai ma tatou i le tausaga lenei? Ua e mautinoa lava e le misi le tausaga nei ma luitau tatou te faafesagai. O tofotofoga tatou te faafesagai. A lea la e aumai le faamanatu mo tatou, e faapefea la ona tatou manumalo mai mea ia? Amene. A i le tala lea, e sau mai le mataupu e 13, taimi na tapenapena ai le nuu la o ese. E o ese mai le nuu lea, ua faamativaina Aikupito. Aisea? Fai mai le fetalai, le tala a Mose na fai i le nuu, ia outou fai atu i aiga uma lava o Aikupito, i mama, o auro, ario, ma ofu. Ae fetalai lea o le Atua, fai mai ua tuu e le Atua i le loto o aiga uma o Aikupito, ina ia alolofa ia Isaraelu. O age loa laia o le nuu o Aikupito, ua ave uma, auro, ario, o ofu ma Isaraelu. E o ese mai la le nuu, ua leai ma se mea tasi ia Aikupito. A ou talanoa atu la ia te oe, o le faigamalaga lea na agai mai, e le i faigofie. Na fiafia Isaraelu, tagata Isaraelu, ua o ese mai Aikupito, peitai e leai se malamalamaaga o tagata nei i le mea lea o le a latou face ina. Amene. O le malaga e agai mai Aikupito e o i Kanana, o sa Heti, o sa Amori, o sa Ivi, o sa Iepuse, o nuu ia, ua uma ona totofi e le Atua Isaraelu e fai mo latou. Lea la e agai mai la ia le nuu lea o Isaraelu mai Aikupito, e o i nuu ia. E i ai le nuu e silisili ona latalata e tatau ona ui ai Isaraelu, oo i Kanana. E latalata atu le oso atu i Filisitia e alu e alu agai Kanana. Ae le i manao le Atua e faaui ai lona nuu i i. Aisea? E le i malamalama Isaraelu i mea tau taua. Ua iloa lelei e le Atua, a kolosi atu i Filisitia, e mautinoa e fetoai ma taua e tau ma Filisitia. Lona uiga, e toe foi uma lava Isaraelu i Aikupito. Na tago lea o le Atua, faataamilo le nuu, se i oso atu i le sami ulaula. Se i aoaoina le nuu, ma se i vaai le, le nuu i le aao malosi o le Atua lea e taitaiina ai. Se i iloa ai e le nuu, o lo latou Atua, o le Atua e matautia. Lea la na faaui atu loa i i. Alu la le faigamalaga lea, oo atu loa i ina ua latalata i Peiarota, fai atu loa lea o le Atua ia Mose, Mose, ia tolauapi le nuu i ina e feagai ma Peiarota, i le va la o Mekatala, ia ma le sami ulaula. E feagai foi ma Paala Sefona, o nuu ia, ma le sami ulaula. E momoe la ma tolauapi Isaraelu, e i luma le sami ulaula, ia, a o tua lea i ai ia Mekatala. O side e lua, Peiarota, ia ma le nuu na o Paala Sefora, o nuu na le, ae ogatonu ai le tolauapiga a Isaraelu. Ona tago lea o le Atua, faamaa le loto Falao, ina ia toe tuliloa mai Isaraelu. O lea la ua tago le Atua e tofotofo i Isaraelu. Tuliloa mai loa. Lea ua e malamalama i le faamatalaga ua e le o se tala o le a tau faamalamalama uma atu. Amene. Ua e silafia. Sau loa ma le osofaiga a Aikupito, ua iloa mai e Farao le nuu o Isaraelu ua latalata mai i ai. Ia e taofi e le Atua ia Farao, e aua ne i soso mai ia Aikupito. Amene. O le tala a le Tusi Paia, me'i mai le agelu na taitaia le nuu sa pito i luma o Isaraelu, tu le va o Farao ma le nuu o Isaraelu. Me'i mai ma le ao faaniutu le ao, sa i luma foi sa taitai le nuu o Isaraelu, tu foi le va lea, pupuni ai ia Farao ma lana autau. Ae na iloa atu loa e Isaraelu, feei loa ma le nuu. Mose, e leai e ni tuugamau i o i Aikupito, ua e aumaia i matou e oti i lenei vao. Matou te le i fai atu foi ia te oe, aua le aumaia i matou i le mea nei, aua e sili ona matou pologa ia Aikupito nai lo le matou oti i le vao. Fai mai loa ma le tala a Mose, Isaraelu, aua tou te fefefe. Tutū ma vaavaai atu i le olataga ua tapena e le Atua mo outou. Ua o Aikupito lea tou te vaai atu i ai, tou te le toe iloa e faavavau. Fai mai loa ma le Atua ia Mose, Mose, le a le mea ua e alaga mai ai? Fai atu ia Isaraelu, agai i luma, o pea i luma. Le a le mea ngai lou lima? Faalolo le sami o laula. Faalolo loa laia e Mose o le tootoo. Afio atu le aao malosi o le Atua, vaelua le sami ulaula, ae faasavavali ai lona nuu. O le nuu oo le isi itu le paumatu. Tatala alu ese le ao faaniutu le ao alu ese ma le agelu ae tatala mai Farao ma lana autau, se i tuliloa mai Isaraelu. La ua e malamalama i le faamatalaga. Ina ua oo mai le nuu o Aikupito i totonu o le sami ulaula, tago loa ma le aao malosi o le Atua, kasei ese uma uili o taavale, o taavale ia faatavalevale, nofoa faatavalevale ia, ae tosogata loa e solofanua, nofoa faataavalevale. Ua le maua ai e le nuu lea o Aikupito Isaraelu. Autilo atu Aikupito, o le mala le mea. Liliu loa la eli la sosola ese ina ia sao ma le sami ulaula, ae fai atu loa ma le Atua ia Mose, Mose, faaloloa lou ao. Na faaloloa atu lava, magoto uma lava Aikupito i le sami ulaula. O le lapataiga la lea e aumai mo tatou. Amene. Fai mai le mumu Korinito lona mataupu e 10 fuaiupu 11. Na oo ngā mea uma ia i latou e fai ma faailoga. Na tusia foi e fai ma popoiga mo i tatou o e ua aulia mai ai aso e gata ai. O nei mea uma na faamauina i tua o le feagaiga tuai, o le ata lea o mea ia e tutupu i le feagaiga fou. Amene. O le faigamalaga a Isaraelu lea na malaga mai ai, e le i faigofie, e tele mea faigata na ui ai. Ae i ai le mea sa le iloa e le tele o Isaraelu, o le aao malosi o le Atua lea na taitaiina ai le nuu. O le a faitau mai le Esoto lona mataupu e 13 fuaiupu e 3. Ua fai atu foi Mose i le nuu, Ia manatua lenei aso, ua outou o mai ai nai Aikupito o le mea sa nofo pologa ai, auā o le aao malosi ua aumai ai outou e Ieova, aua ne i aina se mea e faafaifeteina. Fuaiupu e 14 faamolemole Lavea. A fesili mai, a fesili mai lou atalii ia te oe i se aso, e faapea mai, Se a ea lenei? Ona e tali atu ai lea ia te ia, O le ao malosi na taitaiina mai ai matou e Ieova, nai Aikupito, o le mea sa nofo pologa ai. O le aao malosi o le Atua. A fesili mai lau fanau, na tau lea i ai, o le aao malosi o le Atua, na taitai mai ai Isaraelu mai Aikupito, seia oo i Kanana. Vaai oe, o le aoga o Aikupito, na tuleia Isaraelu e agai i le sami ulaula, e agai i luma. Pasi atu loa Isaraelu, ae o atu loa fili o Isaraelu, lelemo e le Atua i le sami ulaula. Amene. E ala fai atu oe. O nisi o taimi ua focus tele tatou i o tatou fili. Ma tagata ia e faalavelave i lau tamoega ma lau savaliga. A ua le mafai ai ona e agai i luma. Ae te iloa oe le aoga o le tagata lena, e tuleia oe se i e agai i luma, se i e iloa le mea le manao ai le Atua. E le malamalama lau fili i le mea lena, ae faaaoga e le Atua lou fili ina ia push oe agai i le mamalu o le Atua ma tuleia oe se i e iloa le finagalo o le Atua. A o le taunuuga o lou fili, e oti i luma o le Atua, e le sao. Amene. O le faalavelave o tatou, a fai atu le Afioga Paia a le Atua, o le isi tagata pei e tautulemoe mai. A o le isi tagata faapea, a, ia a lea ta te ui lava e faigata e leai lava. Ua mafua mai, e te le o malamalama i le aao malosi o le Atua na ia te oe. O le taimi na tatou talia ai Iesu e avea ma Alii ma Faaola o tatou olaga, ua faamau faailoga i tatou i le Agaga Paia, le fai mai le Efeso e 4 fuaiupu e 30. O le a le i totonu ia i tatou le Atua, o le aao malosi lena o le Atua, lea e taitaia i tatou i le taimi nei. Amene. Na taitai mai e le aao malosi o le Atua ia Isaraelu mai Aikupito e oo i Kanana. Le aso, o lo o taitai pea le aao malosi lena o le Atua, le au kerisiano mai le lalolagi e oo atu le lagi, e ala i le Agaga Paia. Amene. O e talitonu i ai? O e talitonu i le galuega a le Agaga Paia lea e taitaia i tatou? O lea la ua agai atu le nuu. Faafitauli o le nuu. Sao atu le isi mea, muimui le isi mea. Na ona fia aai lava muimui, e vaai vavega, ae ese le ola muimui o le ituaiga nuu. Faapea uma le olaga kerisiano. So le taimi lava e te le ai ai lou tomumu i le Atua e le Atua e, na e fai mai foi e leai se mea matou te mativa ai, e te le o malamalama i le Atua. O le isi taimi e tofotofo oe i le Atua, faamole oe i le Atua leaga na o lou nofonofo e te le tatalo atu ia te Ia. Amene. Faamole loa oe i le Atua se i faalogo la le Atua po o le a le ituaiga tagata lea e i ai oe. Amene. Po o se kerisiano e olioli i le Atua i taimi, taimi e mole ai. Leaga o le tele o isi kerisiano e ola i le gao meaai. Amene. E misi loa le tufaga atuga o meaai, fai mai, oi, ia ua maea foi lenei aiga, o le a agai atu foi i le la ekalesia. A o si nei atamai fasi puaa lava. Na e le ai loa le tufaga o le puaa, oka, sole. E faapena le nuu lea. O le a le mea na fai e le Atua i le nuu lea? Fafaga mai puisu. Amene. Fafaga e le Atua le nuu lea, sau puisu. Amene. Aisea? Ova le gao meaai. O se tamai mea feei, se tamai mea feei, e vaai vavega ae a tupu loa faafitauli, ua feei. Aua ne i faapena tatou, Kerisiano, ia iloa le aao malosi o le Atua lea e taitai ai oe. Amene. A e ui i faigata, lea e i ai le Afioga Paia a le Atua. A e uia tiga o le savaliga ma le folauga lea tatou te i ai, a lea fai mai le Tusi a muamua Petero e 5 fuaiupu e 7. Fai mai e a? Ia tuuina atu ia te ia mea uma tatou te popole ai, auā o lo o a? La e manatu mai ia te oe, la e manatu mai lou Atua ia te oe ma au. Ae a le Ioane Evangelia le mataupu e 14, fuaiupu e 13 ma le fuaiupu e 14. Fuaiupu e 13, a o mea uma tou te ole mai ai i lou suafa, ou te faia lava ina ia viia le Tama Atalii. Fuaiupu e 14, afai tou te ole mai i lou igoa se mea tou te manao ai, ou te faia lava. Tala lea a Iesu. Nai le Ioane Evangelia e 14 fuaiupu e 13 ma le 14. Amene. A e alu foi la le Tusi a Roma lona mataupu e 10. Fai mai, e le ma se faatuatua ia te ia. Ke loa e savali ma lou faatuatua i le Atua, e le faamaina oe e le Atua. Amene. Fai mai le fuaiupu e 12 mataupu 10, auā e faulai lona alofa i le valaau atu ia te ia. So o se taimi e te ui ai faigata, ole ma e alaga i le Atua. Amene. Tago e tau i le Atua na tusi ia. Leaga o ia na e ana faamatalaga ia. Ke loa so o se taimi o te ui e faigata, o lau tala lea fai le Atua, Dad, na e fai mai lelei ia le muamua Petero e 5 fuaiupu e 7, e tuuina atu ia te oe mea uma ou te popole ai, auā lea e te manatu mai ia te au. Lau i ai le Ioane Evangelia 14 fuaiupu 13. Roma 10 fuaiupu e 11, 12 ma le 13. Aua o le fuaiupu e 13. Fai mai, auā e faaolaina le valaau i le suafa o le Alii. Amene. Ae autilo la le Roma e 8 fuaiupu e 28. Fai mai a, auā e galue le Atua i mea uma mo le lelei o e e alolofa ia te ia, o e ua ia valaauina. Ae alu le fuaiupu e 39 fai mai a, po o le maualuga, po o loloto, po o se tasi i mea na faia. E leai ma se mea e tasi o ngā mea e mafai ona faateʻeesega mai oe ma au i le alofa o le Atua. Amene. E te tago la lau i le Atua ma e fai atu i le Atua i mea ia. Ae fai mai le Ieremia 33 fuaiupu e 3. I outou valaau mai ae ua te tali atu. Mo faailoa ia te outou mea tetele ma mea faigata tou te le iloa. Faafitauli o tatou, na o le tagitagi lava e te le fai atu i le Atua, au upu ia na e fai mai ia te au. Ae te iloa e faamaoni le Atua, le fai mai le Isaia 55 fuaiupu 11. E le foi fua le upu mai lona fofoga. Se faataunuu le mea finagalo i ai. E manuia le mea auina atu i ai. Amene. Ieremia muamua fuaiupu 12. Ou te mataala ina ia faia lau upu. Faapea oe pepelo le Atua le tau te auauna i ai. Numera e 23 fuaiupu 19. E le o se tagata le Atua e talapelo ai. Po o le atalii o le tagata e sui ai lona mafaufau. A fetalai, na te le faia ea. A fetalai, na te le faataunuuina ea. O fai atu lea ia te oe. O le mea na, na ou manumalo ai, mai luitau sa ou uia i le tausaga lea na tea atu nei. Taimi na ou faafesagai ai ma faigata ma o se taimi muamua foi lea i lau savaliga, ua maualuga le level na sau ai luitau na ma faafesagai. A o ngā luitau, na ou quote i le Atua mau uma le Afioga Paia a le Atua. Ke lola le mea na tupu, na matua faamatamata au e le Atua i le moni ma le faamaoni o ana fetalaiga. Na faia e le Atua mea uma ia, na ou ole atu i ai. A ou te fai atu foi ia te oe, lea la ua avatu le feau mo oe. Afai o i ai se mea o pogatia ai lou taumafai ma lou finau i le Atua, na ou fai atu lea ia te oe, sao lelei lava Sepi. O le tusi lea, o le Atua e ana. Lea fai mai le Ioane Evangelium mataupu muamua fai muamua mai e a? Sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu, o ia foi o le upu. Amene. So o se taimi lea ke fai atu ai le Atua ma faailoa atu i ai mau o le Tusi Paia, e migoi le Atua. Leaga foi ua uma ona tau mai e le Atua e le o se tagata ia e talapelo ai. A ua uma foi ona fai mai le Isaia na e 55 fuaiupu e 11 e a? E le foi fua le upu. Mai lona fofoga a fetalai loa, na faataunuu. O le faigata ia tatou, e le malamalama tatou i le Afioga Paia a le Atua. E fiafia tatou e omai e vivii i le Atua, e fiafia tatou i le tele o mea, ma aikema ma isi mea. A o le Afioga a le Atua, ua matuai le faitaua, mafuaaga tonu na, e le malamalama ai tatou i le finagalo o le Atua. Aisea? E te le o iloa le upu a le Atua. A o oe o le kerisiano ma au o le kerisiano e ana le upu lea, e tatau ona e malamalama lelei ai. Amene. E faapefea la ona tatou manumalo mai nei faigata ma luitau tatou te ia e malamalama o le aao malosi o le Atua le taitai ai oe ma au. Fai mai le Isaia e 41 fuaiupu e 10, Aua e te fefe, o lea ou te ia te oe. Aua foi e te fekepakepaai, o au o lou Atua. Ou te fesoasoani ia te oe. E moni ou te faamalosia oe, o lou taofia oe i lou lima taumatau o i ai le amiotonu. Fai mai le fuaiupu e 11, E mamā ma maasiasi i latou uma o e ita ia te oe. Faalogo lelei i le tala a le Atua. O i latou uma lava e ita ia te oe, e mamā ma maasiasi i latou. A o oe, ou te uu i lou lima taumatau o i ai le amiotonu. Amene. Fai mai le Salamo e 91, fuaiupu e 11, E pauu se toafe i ou kalage, ma le magomago i ou autafa, e le taitai mai ia te oe. Aisea? A lea fai mai le tala a Tavita, E ui ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Aua o oe, ta te faatasi ma au. Ke loa la oe, o le tele ma anoanoai. O tala ia tusi e totonu le Afioga Paia a le Atua. E fai ma faamanatu ia te oe. Le foi le tala ia Tavita ma Koliata. Ua e lauvivilu ma tatou malamalama i ia tala. Au ia i se taua o le tala lea ia te oe. Pe taua o le tatou iloa o Tavita na togi tutu ia le ulu o Koliata. Pau lava lena. Leai, e i ai le mafuaaga. A lea na ou lau atu ia te oe le muamua Korinito e 10, fuaiupu 11, na tusia e fai ma apoapoaiga ia i tatou ia tatou iloa ai le matautia o le mana o le Atua lea ia te oe, e te faaaogaina foi. Amene. E mafai ai ona e taia le tiapolo, e mafai ona e faatoilalo mea ia. O ia Tavita o le tamaitiiti laitiiti. Ae na aoina e le Atua i uka i le togavao. Sa aoao mai le lafu mamoe. Alu atu le urosa, tape. Alu atu le leoga, saelua le gutu o le leoga. Sau loa Tavita o sau i tai e sau e asi ia ona uso. Tusa ma le faatonuga a si ona tama. E alu e asi ona uso, o la e i le taua. A lea e alu atu Tavita. E eseese mamao le vaai a Tavita ma le vaai a Saulo ma le autau. Lea la e alu atu le tamaitiiti ma le faalogo atuga. Hoe! Ai, e, ma Tavita ma le vaai atuga i lana tama o Eliapo, ua sulu lava le ulu leaga. Molu Eliapo lau leaga, molu koe masama, alu atu koe malapaga. Lalafi ana tama matua i o le taua. Ae autilo foi ia, ia Saulo. Taoga he mai ia Koliata. Puga ma, ma Saulo i totonu o le fale nofonofo ai. Fefefe. Ae toe ee mai Koliata ae fai atu loa ma le tala a Tavita. O ai le Filisitia le pelikome, le pelikomeiga, e faifai e le itutaua a le Atua. Aisea? Eseese mamao le vaai a le tamaitiiti ma le vaai a le autau. O le vaai a Saulo ma le autau, ola se Koliata. A o le vaai a Tavita lea o atu ma le Atua, o le se le mea. Amene. Aisea? Alu foi lea Isaia e 40 fuaiupu e 22. O ia le tietie i le faataaliolio o le lalolagi. A o e o i totonu o le lalolagi, e penise le vaai a le Atua. Amene. Kau foi lea e sue i lau tusi, te o e faapea ua palafu mai tatou i le failauga. Isaia e 40, fuaiupu e 22 lea la la faitau mai e si uso ia Pagapa pe a maua faamolemole. Fai mai le tala a le Atua, o ia le tietie i le faataliolio o le lalolagi. A faapea o le faataliolio o le lalolagi, o fea la e afio ai le Atua? La e tietie i luga o le lalolagi. O ia lea e tietie i luga o le faataliolio o le lalolagi. Faafofoga. A o e nonofo e tusa i latou ma se, o ia lea e fola le lagi, e pei o se ie manifinifi, na te faamafolafolaina ai foi e pei se fale i e nofo ai. Ua e faafofoga la i ai le Atua lea ia te oe? O e iloa ea le Atua lea ia te oe? E afio le faataliolio o le lalolagi. Na te pulea mea uma. O le tilotilo la Tavita ia Koliata, o le se le mea, aisea? Ua aga e vaai atu Tavita o le se, leaga o lea e vaai Tavita i le vaai a le Atua. Ae vaai Saulo ma le autau i le vaai a le aupalaai. E le o i ai le Atua. Fai mai lea o le tala a Tavita, ou te alu lava ma te pigi ma le Filisitia le la. Ia vaai la i le taunuuga o le se. Tasi pe lava le maa. Na ona alu atu lava o Tavita mai maa e lima mai loa Tavita lava le tasi. O le se palailai lava le maa e tasi. Tuma loa le maa. Na ona tau lava lalo tipi ma le ulu motu lua i le ulu. Ke loa oe. A i ai se taimi e sau ai le sauai e e mai ia te oe. Na e fai le sauai, ae e fia motu lou ulu. A? E fia motu lou ulu. Leaga o le taunuuga lena o sauai. Ou te le o talanoa atu faaletino, o lea ou te talanoa atu faaleagaga. Amene. E te kipia faaleagaga le ulu o le sauai. E motu le suafa o Iesu. Amene. A e iloa lelei lou Atua, e leai ma se mea e te fefe ai i se mea e tasi i le lalolagi nei. Amene. E o le taunuuga lena o le fili. Ae alu atu foi le tala ia Tanielu, loto leaga le isi aualii ina ua tofia e Tariu ia Tanielu e fai ma tupu i totonu o Papelonia. O loa fai le tulafono ae faasaini ai Tariu ina ia maua se mea e fasioti ai Tanielu. E le o iloa la e tagata ia o Tanielu lea e i ai le aao malosi o le Atua. A o latou, na o le tiapolo lava le mea la e i ai. Aua e malamalama la i le tala. Togi Tanielu i totonu o le lua o leoga, ae alu atu Tanielu fai latou fono tatalo ma leoga. Usu atu Taliu i le taeao ua leva ona fia, fia, fia ao ae se i, se i alu e asi ona e alofa Taliu ia Tanielu. Fai mai ua savalivali malie atu a Taliu ma si ona leo malu, Tanielu, o mafai ea e lou, e lou Atua soifua ona laveai oe mai le malosi o le leoga? Fai mai lea o le tala le alaga a Tanielu, Tariu, na auiga mai e lo'u Atua lana agelu e pupugi gutu o leoga. Kei ma le tamaloa Taliu, fai ma le faatonuga, aumai fafo Tanielu. Na ona aumai ai fafo Tanielu, fai ma le poloaiga a le tupu, aumai uma lava aiga o le aualii ia na lotoleaga ia Tanielu, tau ai uma i totonu o le lua leoga. O le tala a le Tusi Paia, leai ma se isi o le au aiga o le aualii ia na oo i le palapala. Lamu pala uma e leoga i luga o le ea. Lea la ua fai atu ia te oe. So o se tagata e lotoleaga ia te oe, e le masao i luma o le Atua. So o se tagata e faifaimeleaga ia te oe, e lamu pala e le leoga e le i oo i lalo e le i tuvae. O le a la le mea tatou te fefe ai? A o le anoanoa i o tala o le Tusi Paia. O mau ia e le o le Tusi Paia, o le Tusi Paia e le o se tala faafagogo. E le ni tala faaobseva, amene. O le upu moni, e tatau ona tatou iloa le tausaga nei, leaga lea e maualuga le level o le agai mai faigata ma luitau, a ia e iloa, o le aao malosi o le Atua lea ia te oe ma au. O le Agaga Paia o le Atua, na te fesoasoani ia te oe e fesoasoani ia i tatou i mea uma lava tatou te uia. Amene. Le anoano la o isi faamatalaga. Sataraka, Mesako ma Apeteniko o le a le faamatalaina atu, na ua e iloa. Amene. Le anoano la o tala le i totonu o le Tusi Paia, ia ma le alii lea o Hamanu, a. Na alu e fafau le laau e faapena ona faatautau ai Moretekai. Ae iu ifoga, e le tautau ai Moretekai leaga o le tagata o le Atua, ae tautau ai Hamanu. Amene. Lea la ua fai atu ia oe. So o se tagata faifaimeleaga ia te oe ma lou fili, e tautau ai i ina. Ae laveaiina e le Atua oe. Amene. E leai se mea e faapena ona afaina ai oe. A lea fai mai le Salamo 121, mai e a? Na te le tuua oe ia ma peva lou vae. Amene. O le manatu ea o oe e talapelo le Atua lea e te sau i ai. O lo o ia te oe le Agaga Paia o le Atua. O Ia lea na taitaia i tatou i le tausaga lenei. Fai mai le lauga a si o tatou tama i le Aso Sa se i mavae atu nei, tele faitotoa o le a talai e le Atua. Ae vaai oe, e leai ma se faitotoa e te ui ai saogalemu. E te ui faigata. E te ui luitau. Faatoa matala mai lea o se faitotoa ia te oe. Ae le lava la onosai ai i faigata ia, ae le lava la lototele ai i faigata ia, e le, e uma foi nei tausaga, e faapea e fai mai foi e tele open doors i lenei tausaga, ae le nei na o closed doors lava mea ia e faafesagai. A ua mafua mai leaga e te give up gofie, e te alu atu loa taia oe i lea mea e saofai faapea oi leai, e manaia lava loka alu ta te nofonofo. Ke iloa oe, o le olaga kerisiano e le o se olaga e nofonofo. E, o le taua, amene, o le taua faaleagaga, tatou faafesagai ma le tiapolo. Lea fai mai le Efeso e 6, a. Fai mai le fuaiupu e 10 o le Efeso e 6, lototele le Alii ma le malosi o lona mana. Gai ia te oe le mana o le Atua. Ae sau le fuaiupu e 12, tatou te le tau ma tagata. A o alii sili ma faipule ma agaga leaga i le vānimonimo. O mea ia lea e tau ma tatou. Aua le olia ou moto i le isi tagata. Amene. Le isi ou uso, le isi ou tuafafine. Amene. E sese le taua na e te tau ai. O le tiapolo e te faasaga i ai, e le o le tagata. Amene. A tofotofoina oe, ia e iloa, o lo o i ai le Atua ia te oe. O tatou e le o ni tagata o le lalolagi. O le mea matautia lena. E ui lava ina tatou nonofo i le lalolagi, e le ni o le lalolagi i tatou. O tatou o le fanau a le Atua. Tatou te i lalo o le lalolagi nei, a o lo tatou faamoemoega o fea? O le lagi. Amene. O lea e fai mai le Ioane Evagelia lona mataupu 17, fuaiupu 14, tau i le 16. Ua ou tuu atu lau Afioga ia te i latou, ua inoino foi le lalolagi ia te i latou, auā e le ni lalolagi i latou, faapei o au, ou te lē so le lalolagi au. Ou te ole atu ina ia, ou te lē ole atu ina ia aveese ia te i latou i le lalolagi, a ia e tausi ia te i latou ina ne i leaga. Faalogo. E le ni o le lalolagi i latou na e foai mai ia te au faapei o Iesu Keriso, e le so le lalolagi ia. Leaga o tatou, ua tatou mananao ia tatou mausali i le lalolagi. Amene. A ia e iloa lelei, o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, e le o oe o se tagata o le lalolagi. O oe o le tagata o le lagi, o oe o le tagata o le Malo o le Atua, lea tatou te agai i ai o le faigamalaga lea tatou te o ai, tatou te tau i le Malo o le Atua. Amene. Fai mai le Roma e 8, fuaiupu e 31, a au i tatou ma le Atua, o ai se faasaga tau mai? A ia te oe ma ia te au le Atua, o ai se tagata e mafai ona faasaga atu e tau ma oe? Leai se isi. E oo lava i le tiapolo e le sao. Lea fai mai le Ioane Aposetolo le mataupu muamua, mataupu e 4, fuaiupu e 4. Amene. Muamua Ioane Aposetolo mataupu e 4, fuaiupu e 4. E sili le o i totonu ia te oe, lo le o i le lalolagi. O ai le lalolagi? Tiapolo. O ai le ia te oe? Iesu. Lea la fai mai le Ioane Aposetolo nga mataupu e 4, fuaiupu e 4. E sili le o ia te oe, nai lo le o i le lalolagi. O e faalogo ea i Afioga Paia a le Atua? Pe tau lou amene mai ae faapea e alusia ae moi. E leaga e toatele kerisiano, e praise the Lord, amene. Ae alu atu lava o le mea e tasi na ona fetoai lava ma le sauai, fai mai, oi, ka fia ola e le Atua e tele lenei sauai. Folo le sauai, amene. Faafeaga e eli le sauai. Ae liliu atu faasaga mai le sauai. Folo. Amene. Nisi ka mai sauai e. A lea la tatou fefefe i ai. Amene. Agai i luma. Tamoe pea i luma. E te le o alu na o oe, le te lua o ma lou Atua. I le tausaga lenei le ua amatalia, o a mea e faasaga mai ia te oe, aua ne i e solomuli ai. Faafetoai le matautia o le Atua ma le mana o le Atua. Amene. Leaga lea fai mai le Tusi e muamua Peteru, o le tofotofoina o lo outou faatuatua, e le o se mea e faanoanoa ai. E ui lava ina tofotofo le afi, ae fai mai e iu i le a? Le viiga o le Atua, ma le mamalu o le Atua, ma le manuia. E tolu mea. A e manumalo mai le tofotofoga lena, e viia ai le Atua, e ufitia ai oe i le mamalu o le Atua, ae toe manuia lou olaga pe a e manumalo i tofotofoga ia. Amene. Ua ta vaai i le Atua. Ou te iloa toatele foi o tatou lea ua vaai i le matautia o le Atua. Ae aua ne i muta ai. Ia atili ai ona e alaga i le Atua. Ma e fai atu i le Atua, Dad, Ia alofagia le faigamalaga i lenei tausaga. Ou te le mafaia se mea, ae ou te mafaia mea uma i lou faamalosi mai. Isaia e 40 fuaiupu e 31. O e faatalitali i le Alii, e faafouina lo latou malosi. E sii ae apaau e pei o aeto. E taufetuli e le vaivai, e savavali e le tigaina. E laveai e le Atua lau faigamalaga i le tausaga lenei. Afai e te lototele, afai e te faamalosi, na ou fai atu lea ia te oe, ou te ofo pe a tatou fefefe, a o lea tatou te o ma le Atua. Lea ia te oe le Atua. Ia e talitonu i ai, o lo o ia te oe le Atua. Aua e te vaai maualalo ia te oe, leaga o le tasi lea faafitauli tele masani na ou fai atu ia te oe. O lou toe tuua oe i lalo, ma lou manatu faatauvaa ia te oe. Ua e faapea ifo ai, o au, o ai au, o ai au, o ai au. A lea fai mai le tala a le Tusi Paia, o oe o le atalii ma le afine o le Atua. E te fesili faapena, o ai au? Faatoa e fai lava faapena i le Atua, Dad, o ai au nei ua e manatu mai ai? Ae a lua faafesagai ma le tiapolo faapea, oi Tafiola e, o ai? A ia e tautino le tiapolo i le suafa o Iesu Keriso, ou te kikia ai lou nuu. Amene. Ona solo loa le tiapolo. Fai mai le Epero 12 fuaiupu muamua, lea o le a faaiu le tatou lauga. I le Epero 12 fuaiupu muamua e tau i le 2. A o i tatou foi o lo o vagavagaia le faapotopotoga e matamata mai faapea ona toatele. Ina tatou tuuese ia o mea mamafa atoa ma le agasala e faalavelave gofie ai tatou. A ia tatou taufetuli ma le onosai i le alatano i o tatou luma, ma vaavaai atu iā Iesu, o le na taitaiina ma le na te faaatoatoaina le faatuatua, o le na onosai le sa tauro, faatauvaa ia te ia le ma, ona o le olioli sa tuu i ona luma, ua nofo foi o ia i le itu taumatau o le Atua. Fai mai, aveese mea mamafa atoa ma le agasala. O a mea mamafa? O le a le agasala? Atonu e te le mulilua. Atonu e te le faitaaga. A o le tasi lea kemoni o le, le e faalavelave nei le olaga o kerisiano, o le ola faamaualuga. O le mea ua tilotilo i ai pei ua sili atu ona faamaualuga tagata kerisiano lo tagata o le lalolagi. Aua o uiga i tatou e le Atua, e le fiafia le Atua i le tagata faamaualuga. A lea e talanoa atu foi le Afioga Paia a le Atua ia te oe. E foaiina lona alofa tunoa i le faamaualalo. Sogopoga o tatou e fai atu lava ia le Afioga Paia a le Atua, sole, e lele lele mai lava se isi i luga. Faigata leaga o au e a, o au e a. Vaai oe. E po lava oe e le Atua e saofai i lou faamaualuga. Amene. Alu i lalo. Galulue ma le loto maualalo i luma o le Atua. O le a le mea ne ua valaau ai oe e le Atua? Se faamaualalo. Talia se upu e fai atu e sou taitai. Tusa pe laitiiti le taitai ia oe. Amene. O le maualalo o lou loto e te talia ai. A o le isi lea faafitauli, tasi lea agasala, o le faamaualuga. Le isi agasala lea na fai atu ai ia le fai faamanatuga. Oka oka e le tele o kerisiano e loto le faamagalo. Ae faapea se tala le fai faamanatuga. O le taunuuga o le tagata le loto faamagalo, tofu Seoli. Alaga ua uma ona aumai le Tusi Paia ia tatou, ia tatou a fefaamagaloai. Ia loto faamagalo. Matou malaga lea na matou i Samoa, e le i ai ma so'u mafaufau. E i ai si, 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 si tama ma te faiava faatasi. Sa ou ita i ai ua leva la tausaga e, e, e le mea na, na ou ita i ai. Ae ma te faiava faatasi ai i le, i le aiga o si ou toalua. Ae na galo ia te au, ua galo ia te au. Sorry. A le taimi lea na ou toe alu ai i o i le nuu o si ou toalua, ma fetau ai ma le, ma, ma si tama lea, te le i fai ai, toe, toe, pei ua toe faamanatu mai ia te au. Pei ua ou ita. O nofonofo lea taavale, a o lea ou te iloa lelei lava si tama lea ma te faiava faatasi. Lea e tutu i autafa o le taavale lea ou te i ai i totonu. Ou kilo ka lea ou kilo mai, leai ma se ou fai ua ou ita. O la si ou toalua ma lona tuagage i totonu o le faleoloa e fai mai le faatau. Foi mai, fesili loa i ai, omai loa feiloai ma, ma le alii lea, fesili loa i ai le alii lea, po o au lea i totonu o le taavale. Fai atu lea, i, o le alii, o, o, o le auma lea i totonu o le taavale. Matou o loa matou o, alu atu loa ma ou alu i totonu o le fale la e i ai ia matua o si ou toalua. Ou te saofai loa i lalo, ae fai mai loa le Agaga Paia ia te au, e te le i faamagaloa lava le tamaloa le la. Ou faalogo atu i lou loto. Ua matuai melt lou loto ina ua fai mai le Agaga Paia, e te le i faamagaloa le tamaloa le la. Ou fai atu le Agaga Paia, sorry, faamagalo mai au. A o le aso, O release atu lau faamagaloga i si uso lea. Ke o le taimi toe foi atu ai si tama lea ua alu atu i le matou fale, na oso le lagona o lou alofa i ai. Ia, tuli atu loa si ou toalua e ave i ai le tupe. Amene. O mea ou te le i mafaufauina ua galo ia te au, ua leva. Peitai a ou vaai i ai ona toe oso mai lea o le tiapolo e faamanatu mai ia te au mea lea sa tupu. Ae na faamanatu mai e le Atua ia te au, ou te alu i Samoa se i ou faamagaloa le tamaloa lea. Leaga e le mafai ona ou manatua i inei, leaga ma te le feiloai i inei e nofo mau si tamaloa lea i Samoa. Ae na toe ave au i Samoa, se i toe faavaai ai au ma faamanatu mai ia te au, ou te le i faamagaloa. Ou te sau la, ua ou sau ma le loto fiafia, ua ou faamagalo. E moni lelei lava le tala a le fai faamanatu. Toatele tatou ua pauũ le loto le faamagalo. A ou faalogo e talanoa mai nisi tagata e talanoa mai mea ua leva, fia tausaga e ita ai le isi tagata ma le isi tagata, a lea e talanoa mai lava. Ou te ofo, lea la ua ou fai atu, ona o le galo ia te au, na tuai ona release lau faamagaloga i si tamaloa lea. Ae na ua tautino mai le Agaga Paia, ma ua ou iloa, o le mission lea na ala ai ona ou alu i Samoa. Se i toe ave au e le Atua i o, e i ai le tagata lea e toe, e le taitai ou manatua i inei, leaga ou te le o vaaia i inei. Ae se i toe faafoi au, se i ou toe vaai ai, na faailoa mai loa e le Atua ia te au, o le tagata tonu lava lea na ou aumaia ai oe, se i e faamagaloa. Ina ua ou faamagaloa, ona tutupu lea o vavega i le matou faigamalaga, ua ou tilotilo i ai le aao o le Atua. A lea la ua ou fai atu ia te oe, tasi lea mea, loto le faamagalo. Na ua e iloa, a lea fai mai le tala a Iesu i le Mataio e 5, a, fai mai a, amuia e loto mama, aua e iloa atu le Atua. Tasi la lea faafitauli o tatou, o le felotoleagaai. E ui lava ina tatou pepese i le Atua ma tatou vivii i le Atua, ae te vaai atu loa i se mea lelei ua fai e le isi tagata, oka, ua e faia le tala o le isi. Amene. Ae sau foi lava e ulu mai lenei fale e vaai mai lenei i le teuga falesa ua aulelei e faapea, e, po o ie ai. A o le a le mea e te faapena ai lou loto leaga? Amene. Ae sa tatau ona e sau loa e tonu patipati ou lima ma e faapea, ua se faafetai si nei tiga na tapena le falesa. Faafetai i ai. Ae le o lou faifaitala i le isi tagata ma lou vaai atu loa ua tak, tak, pao mai seevae muli o. Ia e faapea foi le a mea se i gau le muli o le seevae. Amene. A o mea uma lava na mo tagata e lelei le loto. Ae faalogo la le tala a Iesu, amuia e loto mama, aua e latou te iloa atu i ai. Afai leaga o le tagata loto mama e iloa le Atua, o lona uiga o le tagata loto leaga, na o Satani lava na te iloa. Faaeteete la tatou i le mea lea o le loto leaga, aua a e faapea na o le loto, e te fealuai lava ma lou loto leaga, na o Satani lava e te iloa. Ae a mama lou loto, na o le Atua e te vaaia. Amene. Ia. Ua manatu foi, ua lava lea lauga. O le a faaiu atu le muamua Korinito le mataupu e 16, fuaiupu e 13. Ina matala ia outou, ia outou tumau i le faatuatua, ia outou faatamatane, ia faamalolosi outou. Faitau tasi mai lava faamolemole Lavea. Ina matala ia outou, ia outou tumau i le faatuatua, ia outou faatamatane, ia faamalolosi outou. Ina matala ia outou, tutumau le faatuatua, faamalolosi, ma ia outou lototele. Fai mai le Roma e 12, fuaiupu e 11, 12. Aua le faavaivai le filiga, ia malosi le loto, ia auauna i le Alii, ia olioli le faamoemoe, onosai le puapuaga, finafinau tatalo. Amene. Ia fai mai loa lea o le tala a Iesu, Ioane Evagelia lo mataupu e 16, fuaiupu e 33. E maua outou e puapuaga i le lalolagi, a ia outou lototetele, ua ou manumalo i le lalolagi. E le i fai mai le tala a Iesu tou te saogalemu i le lalolagi. Tala a Iesu, e maua outou e puapuaga i le lalolagi, a ia outou lototetele, ua ou manumalo i le lalolagi. Tulai mai lenei taeao, agai mai le aufaipese lenei taeao. O le feau lena mo oe, o le feau lea mo au. O le aao malosi o le Atua o lo o taitaia lau faigamalaga. Aiga uma lava o lenei Ekalesia, faatasi ma le tatou Ekalesia, o lo o taitai e le Agaga Paia lau folauga ma lau folauga i lenei tausaga. Aua e te fefe se mea e tasi, a ia e faamalosi ma ia e lototele, o lo o i ai le Atua faatasi ma oe. Aleluia, la uso mai le au le pese. E matautia lou alofa. Testing 1 2. Ia, valaau atu lea o oe i le Atua i lenei taeao. Fai atu le Atua Agaga Paia, ua ou faalogo i lau upu, ia e fesoasoani mai i lau folauga i lenei tausaga. E i ai luitau, e i ai faigata, a o oe e te fesoasoani mai ia te au. Ou te Hallelujah. Praise you, Jesus. Faafetai Tama. Lau upu. Faafetai le feau e aumaia mo Aua o le tagata e au. A o oe lo matou taitai, o oe lo matou faamoemoega. Lauga lau ekalesia lenei tausaga. Agaga o matou malosi oe, aga oe lo matou faamoemoega oe. Malava. Taitai lau afio lenei ekalesia, aiga uma o lenei ekalesia. Ia taunuu ma le manuia le folauga lenei tausaga. Ia viia ai oe lo matou Atua. Praise you, Jesus. Thank you. O te lei mua i vaaia Alai ona o valaau le alii E ui ua na o se taimi Iesu talia lau tatalo Faamolemole ua ou manaomia oe. O nisi taimi e te ae ai mauga. O nisi taimi e sou le vasa. O nisi taimi e te ui le toafa. Ia ola lou agaga. E malosi lou alofa. Pe oo mai le leaga. O nisi taimi e te ae ai mauga. Ia ola lou agaga. Taua ia o le upu e pei ona saunoaina i le susuga i le vaifeagaiga i lenei taeao. O le feau foi mo tatou. Lea ua amata le tatou galuega i lenei tausaga, taiala ia e moomia e tatou. Moomia e tatou le faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. Moomia e tatou taitaiga le Agaga Paia o le Atua. Tatou te manumalo ai luitau. Moni lelei saunoaga i le susuga i le faafeagaiga i lenei taeao. O lenei tausaga o le tausaga o le a sauni foi le Atua e faamanuia mai ia i tatou. A o le tausaga foi e tatau ona tapena ai tatou ina ia o tatou manumalo i luitau e faasagasaga mai ia te i tatou. Mea lea tatou Ekalesia mo i ni ou fofoga, a i ai lava se isi e moomia se tatalo, o lea ua amata le tatou galuega i lenei tausaga. O i e le i nei o tatou matua faaleagaga, a o lea i nei ana auauna, fai le tatalo mo outou. Afai e i ai se isi e moomia le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua, le malosi lilo, le mana o le Agaga Paia, e mafai ai ona faaauau le auaunaga i lenei tausaga, fai ana e sau i luma e fai le tatalo mo oe. Leai lava se isi o tatou e mafai o se tatou malosi ona faaauau le tatou tautua i le Atua. Tatou te moomia uma le Agaga Paia o le Atua. O ia e aumaia le poto, o ia e aumaia le malamalama ma le atamai, o ia e aumaia le faamalosi. Tatou te loto tetele ai le galuega, tatou te o ai pea i luma ma le lē fefoifoiai, o ai i luma ma le lē fetepatepaai, o ai i luma ma lo tatou lē toe solomuli i tua, aua e taitaia i tatou e le Agaga o le Atua. A o usu le pese le au, avatu le avanoa mo oe. Afai lava ua ulu le feau i lou loto i lenei taeao, o le upu lena mo oe. Sau, sau ina ia faamanuia le Atua ia te oe. Sau se i fai se tatalo mo oe, seia toe faafouina e le Atua lo tatou malosi, tatou te galulue ai mo Ia. Ia ia Iesu faatali mo E i ai lava se vaega lauga na pai i lou loto, o le feau lava la mo oe. Aua e te manatu foi i le isi tagata, aua e te vaai foi i le isi tagata. Sau e fai se talo mo oe. Avea o ia ma au o ia soma. Au soe ua latalata mai e Sau laia, toe tasi le usuina o le pese lea. Sau laia ia Iesu faatali moe. Sau laia e malie ai lou loto. Loto e avea o ia ma au o ia soma. Au soe ua latalata mai e uga. Faamamafa i le failauga i lenei taeao le upu lea o le loto. Tatou talie e faatātā lafoga, ae taua, fanau mai o tatou loto mea tatou te faia. Taua lea o le loto mamā, loto lelei, loto faamagalo, loto alofa, so o se ituaiga mea lava e fanau ma e muamua mai lou loto. Ekalesia lenei tausaga ua tatou savalia, moomia lava le faamamā o tatou loto. Ina ia o tatou iloa atu le Atua, pei o tala le failauga, faamamā o tatou loto se o tatou vaai atu po o le a se finagalo o le Atua mo i tatou. Mo i latou agai mai i luma nei, a faapea foi faigata ona e sau, po o le a lava se mafuaaga, te manao e toe mo ingi ou fofoga, ae aumai lou lagolago mo i latou agai mai, e ala i le faaloaloa mai o lou aao taumatau. Valaau atu foi i susuga i faafeagaiga e susu mai, fai le latou galuega o le tatalo pea mo i latou. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Susu mai le aufaigaluega, faaee outou aao. A i ai lava foi se isi e le i talia Iesu e avea ma Alii ma Faaola i lona olaga, lea ua amata le tausaga lenei, se filifiliga ma se faaiuga tonu tele mo oe, pe a e sau e avea le Alii mo avea Iesu mo Alii mo Faaola. I ai se isi i se mea o struggle ai lona aiga, lea ua amata lenei tausaga, te moomia se tatalo. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Susu mai susuga toeaina mai e talo mo latou. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Susu mai luma i susuga toeaina mai talo mo. Haleluia. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Tama o faaee aao lau aufaigaluega i au auauna ua agai mai luma. E leai leai lava se mea tasi e lilo i lau silafaga. O a mafuaaga le Atua ua agai mai ai i latou, o oe le Atua talimanao, o oe o le Atua alofa, o oe le Atua e te faafeiloai o latou manaoga. Talo i lenei taeao le Atua, se e agalelei, liligi ifo lou agaga, lau faaauuga mana ia te i latou, faafeiloai o latou manaoga. Hallelujah, Lord, hallelujah, Jesus. Matou faalogologo i lau upu i lenei taeao. Ioe le Atua, e te le tuulafoai matou. Po o fea foi matou te o i ai, fofola i ai o matou fala, e leai lava se mea tasi na te aveesea mai matou mai lou alofa tunoa. Faamanuia ia i latou ua agai mai luma. O ai foi se isi ua le mafai ona sau, a ua e silafia o lo o i ai ni ona manaoga i totonu o lenei fale, papai atu i ai le Agaga Paia o lau Afio, i ai lou filemu. Amatalia lenei tausaga matou moomia lau Afio Agaga Paia. Taitai matou, tupu ai lo matou malosi, fanau ai lo matou manumalo, mai luitau o folifoli mai foi i lenei tausaga. Hallelujah Lord, matou faafoi atu ai le viiga i lau Afio. Faafetai lo matou Atua. Hallelujah. Sisii o matou lima i lau Afio, ma avatu lou viiga e faavavau lo matou Tama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kalesia, sii ou aao i le Atua. Hallelujah, hallelujah. Sii ou lima ia te oe. Faamanu ia te oe lo matou Atua. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Sisii ou lima ia te oe, faamanu ia te oe, faitaulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe, e leai se tusa ma oe, ia via oe, ia Sii ou lima, sii atu ou aao i le Atua i lenei taeao. Sisii ou lima ia te oe, faamanu ia te oe, faitaulaga ia te oe, lou Atua e. E leai se tusa ma oe, e leai se tusa ma oe, ia viia oe, ia lou lelei. Ave lea sau taulaga pati i le Atua. Faafetai tele lo matou Tama, ia foi pea le viiga i lau afio e faavavau, e faavavau lava. Faamanuia lau auauna na ala mai lau afioga mo i matou lenei taeao. Talo pea le Atua i lau faauuga mana ia tumu le utu. Maua foi le Atua le atamai mai lau afio, sailiili ai au afioga, faamanuia i le faletua ma le fanau, manuia lau Ekalesia atoa Tama, i o matou matua faaleagaga i Samoa, ia i lou agalelei ia i laua aemaise lau faamalologa, lau puipuiga paia i o la tino, a o i ai laua le Atua i le atunuu. Manuia le Atua ia i matou uma lava Tama, ona o lou suafa o matou ole ma valaau atu ai, alalaga le fanau a le Atua. Amen.